May Edochie is the real queen. Yes, so no one does it better than Queen May Edochie. You are not just a queen for nothing. Abeg, take your flower. Come, make I give you accolades because you worth celebrating. Ah, omo, you single-handedly, you defeat your enemy. By the grace of God Almighty and with the support of Nigerians, the whole wide world, seeing you as a good woman, they supported you. Come see how you dey effortlessly smile over your enemy. Ah, omo, May Edochie, congratulations. You won the battle. The battle has been won already. Guys, no be small thing o. Hey, God. No be small thing. Breaking good news for May Edochie. May Edochie has won the battle. Una remember few days ago when we hear say Yul Edochie friend, when he come out say, oh, Yul Edochie still love his family, make una abeg take am easy, nothing wey God no go fit do. Yes, we know what God cannot do does not exist, but na person send Yul Edochie message? Na person send Yul Edochie make e go the industry, go find woman? No be movie dem go dey act for movie industry? Una no see Junior Pope when e kpai so, how the world talk good of him, say, omo, that man na family man. He was always proud of his family. He was always proud of his wife and children. Even though say e dey cheat, but at least e no bring am come out, come use am take rub him wife face. Men, learn how to respect your wife. No be after una don lose them to another man, that woman don flip off una hand, una come dey cry. Una come dey say, hey, na devil work, or that woman dey heartless, or that woman outside dey her eyes. No, no woman wey outside dey her eyes. E get where she go endure reach. Last last, she go tell you say, omo, it's over. And when a woman said she's done, she's done. E no get how you wan do am. That woman is not coming back to her vomit. Especially when she don endure, she don take too much of your nonsense. Na that one dem dey say enough is enough. Put full stop, no be comma. Yul Edochie friend come come out which day here, come let us know wetin Yul Edochie dey go through. Say all is not well with Yul. Make una abeg take am easy. That man is emotionally going down every day. That man is emotionally down. Omo, upon the news enter social media, na im Judy Austin come begin fire Yul Edochie Nollywood friend o, Chigozie Atuanya, that Nollywood popular boy wey let us know say Yul Edochie confided in him that he misses his family. Judy Austin don begin fire am. Why e go come out talk that thing? Now, wetin Yul Edochie tell am? E don come out, don come expose am for social media. Whether she complain, say she's not leaving o, she goes nowhere. Whether the devil like it or not, whether May Edochie like it or not, even whether the Yul Edochie like it or not, Yul Edochie must take responsibility of what he has done. And currently, she is pregnant. Yul no get where e dey go, and she no get where she dey go. My people, dem say no be small thing o. Na im this our Nollywood actor Chigozie Atuanya tell Judy Austin say it's already too late. Like, it's too late. The man in question you are even fighting over, eh? Yul Edochie is done. You know when something dey happen for spiritual realm, later e come dey happen for the physical. Like, they don already see am say, omo, Yul and Judy era, their era, their time is over as a couple. As whether even skit maker sef, you can't see them together again in good terms because Yul Edochie said he's done. As we dey talk now, they say Yul Edochie is personally apologizing to May for everything wey e don make her go through. Chigozie say no be small thing, say e go shock all of una. That's why he said it few days ago that what God cannot do does not exist. Though May Edochie and her family no even wan give ear to Yul. But as far Yul Edochie is leaving Judy for good, that this will be the best news ever. You guys will hear and you will celebrate Yul Edochie. Ha, wetin happen? Wetin come make Yul Edochie take U-turn? What is happening? The online in-law say na because of May Edochie wins, like all her achievements recently. Yul no expect say omo May go reach this level of her life wey she dey today. The house she bought in Banana Island worth millions of naira. The ambassadorship deal wey she dey get from all brands, her traveling to Yankee, like a lot of things, a lot of achievement. Her ambassador of peace wey May Edochie, things wey May Edochie don achieve for this past 2 years wey she get issue with her husband, this marital crisis that hit her marriage. Yul Edochie dey surprised and e come really realize am say without May in his life, e no think say e go fit meet up as a man. May Edochie has a special grace that worked for him. May Edochie carry grace that actually worked for him. Yul Edochie don testify. He has confided in his Nollywood bestie Chigozie Atuanya say May Edochie get that special grace that she carries with her. She get one aura of grace, like anywhere she enter, anything that she touch, anything that she does, she does it perfectly. She's good at everything. She's good in everything. She's a blessed woman. God personally just blessed May Edochie. But it's so unfortunate how Yul never saw these things in her. Wetin Yul Edochie be think say Judy wan offer her, na wetin still dey surprise me up till today. That's why I said May Edochie has won. That's it, guys. Have you reasoned life? Person go plan something against you, and at the end of the day, na dem go come even be the victim. Na dem go come fall inside. May, Yul and Judy, they practically thought that May Edochie will not have her own life without them. Like, it will be the end of May. But unfortunately, no, it was not like that. God turned the story around for May Edochie. See how she's smiling effortlessly, laughing at her enemy. Hey God, who God has blessed, no man can curse o. They buried her. They no know say she be seed. She germinated. She come get double wings. Guys, this woman, May Edochie, has done well for herself. Judy dey put hand for head, dey cry. No, Judy. According to Nollywood actor Chigozie, it's too late. It's too late. We don already know wetin dey sup. Because of recent, we no dey see Yul and Judy again. The way they be dey do this their skits, they dey call am skits. Mo just call am skits. We no dey see them often like that again. All is not well, guys. All is not well. Abeg, make we applaud May Edochie for not accepting Judy Austin into her home, and yet she defeat her. Yet Judy Austin plan no come to pass. May Edochie defeat Judy Austin. She won the battle. May Edochie win. Guys, I can tell you categorically that May won this battle. Una no go fit understand. For Yul Edochie to come back to his senses, the prodigal son returning back home, apologizing, begging, May Edochie won. In as much as her son Kambi is not coming back to life, may his soul rest in peace. But May won. Judy cannot eat her cake and have it. No, you can't build your happiness on top another woman's tears. My people, e don settle. Hey, we are about to hear what we've not heard. Like, breaking shocking news go soon hit the internet as Yul Edochie officially go dump Judy for good. This na Baz News. Hit on the follow button. And the least you can do to support me is help me share my video. I go see you now for my next upload. Bye.